Seasca milliúin bliain hen cumh amach caitheamh an chulaith shin. Bhí an ghrian scoilteadh gluch an spéir gorm loch an Fuair carbhat deas má hata an chas. Déan an Dineasár Déan an Dineasár Déan an Dineasár Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Bhí mé ag sé ar bhus chuile duine ina dtost Breathnaigh mé amach an gus chonaic mé a bhus Bhí an Déan orm tiis na raibh a thuúil a gorm Bhí an oíche ag dridum ling is diacha mé ó hin siúil an Dineasár siúil an Dineasár siúil an Dineasár siúil an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Ris mé gaile sin cú mé a snáb Bhí ag shuinneog fiúd láb idó láb Níl cred mé mar gá hiúil Dineasár ar an Chuaigh siúil le spéir ar a ceann neada a raibh sé ann Bhí mé ag an disco chuile duine ina hí sin tháinig rexasteach ag seasamh go súil a rí Scrad sé amach is de bheag nar hit an teach Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár Oscail an doras úrlár Gach duine Déan an Dineasár